l'ange et l'enfant. Un ange au radieux viseur, penché sur le bord d'un berceau, semblait contempler son image, comme dans l'onde d'un ruisseau. Charmant enfant qui me ressemble, disait-il, oh, viens avec moi, viens, nous serons heureux ensemble, la terre est indigne de toi. Là, jamais entière allégresse, l'âme y souffre de ses plaisirs, les cris de joie ont leur tristesse, et les voluptés, leurs soupirs. La crainte est de toutes les fêtes, jamais un jour calme et serein, tu choques ténébreux des tempêtes, ta garantie le lendemain. Et quoi, les chagrins, les alarmes, viendraient troubler ce front si pur, et par l'amertume des larmes, s'éterniraient ses yeux d'azur. Non, non, dans les champs de l'espace, avec moi tu vas t'envoler. La Providence te fait grâce des jours que tu devais couler. Que personne dans ta demeure n'obscurcisse ses vêtements, qu'on accueille ta dernière heure ainsi que tes premiers moments. Que les fronts y soient sans nuages, que rien n'y révèle un tombeau, quand on est pur comme à ton âge, le dernier jour est le plus beau. Et, secouant ses blanches ailes, l'ange à ces mots a pris l'essor vers les demeures éternelles. Pauvre mère, ton fils est mort.